Saludo na nos Facebook friendnan, tambe na nos YouTube friendsnan. Bon bini na un programa di Union Cibernético Real. Shon, nos tambe tin un tópiko interesante ku ora suskribí, nos ta preferá pa suskribí riba YouTube. Ya nos ta den tur nos temanan interesante, importante. Tambe nos por ku ta preferá toch usa hasi uso di nos Facebook página Greg Martes tambe, pero awor bon pa otro programanan di lenguahe di intimidat seksual ku eseinan nos lo no por transmití riba YouTube. Sí, nos tin un tópiko interesante, so nos tuma nota tambe, nos a sigui papia den pasado di e parti di tenshon, strès, agresividat, violensia, ku ta na òrdu di dia e tempunan aki den nos komunidat. No ku nan tur tin motibu, nan tur tin motibu, nos ta bai drenta den e tópiko, la nos wak si kos ta na òrdu aki. Eu agora kompartí tambe, suskribí, pero tambe kompartí ku nos nan, i asina mas hende tambe ta disfrutá di e tópikonan ku nos ta ofresé. Sí, nos ta papia tokante di tenshon, agresividat, violensia, etc. Nos a prepará programa, pero ya, ya, tin nan no ta spera nos pidi ta tuma e kos personal, so nos no por asina trata e temanan profundo, pa nan kustumá, òf bia nos trata e temanan basta profundo, pasobra bia ku sí, tin, mira, nos bisa tenshon, strès, agresividat, violensia, tin hasta pa kla pa asesiná mes, si tin mester, ta eksagerá, pero kere mi, dependé kada hende di un situashon diferente, nan sa kiko nan tin ku enfrentá, pero nos ke bai trata e tópiko di un profundidat di kon si nos wak bon, konflikto ta tur kaminda entre nashonnan, òf pais, komunidat, famia, amistat, pero e kos prinsipal ta lokual ku ta tuma lugá den nos mes. Nos bai muchu den e programa aki, pero e importante. Si nos wak bon pa kada persona, situashon òf relashon ku nos tin, nos kada un ta reakshoná di un forma diferente ku kada hende, por ehèmpel, ku nos mama, nos ruman, nos famia, nos bisiña, nos amigu, hasta nos enemigu, kolega, shef di trabou, konkubina, konkubino. Pero nan ku nos menshoná ku eu, konkubina, konkubino, tende ku bo ta biba kuné. Òf bo kasá, amante, prostituta. Ta importá, kada ken ku e situashon ku ban bisa, relashon ku nos ta hiba, nos ta reakshoná di un manera ku kada hende. Pero si nos wak bon, si nos pensa, si nos mente ku nos emoshon no ta sigui instrukshon, nos propio instrukshon na moda di bisa, nos ta bira katibu di hende òf situashon ku nos ta den. Ke men di bia nos ta bisa esaki ta importante pasobra mente i emoshon ta dominante serka e persona. Awor bon, no ku mente ku emoshon no mester tin, pero nos bisa e ta dominante. Ke men e ta bai lié. Pero nan ku sa mas di nos traha un video ku yama "Libertat di kurpa, mente i spiritu". Nos bai tende esei, nos bai mas profundo den e tipo di tópiko ei. Pasobra un persona tin algun tempu kaba ta bin splika algun kos kaba relashoná ku esakinan di nos kurpa, kultura eseinan kon bin tin e violensia ku agresividat na skol, ke men di ta hopi bon ku nos no ta kansa di splika, nos ta sigui splika, p'esei nos ke traha e video aki pasobra si nos wak bon, tin diferente tema ku nos ta traha, pero semper nos mester tarda hopi pa realisá kos, ke men pa nos bin bei. Pasobra grandinan ta tin hopi kosnan ku nan ta bin ta hasi pa hopi tempu kaba. Awendia nos ke sa ta kosnan ku bai fe moda, òf nos no ta kere ta kos di grandinan so, ta mito, e ta funshoná, ta kos bieu. Anyhow, tin bia nos ta pensa hopi ko, pero un kos importante, nos funshon di nos kurpa no sa bai fo'i moda. P'esei tin algun kosnan ku e grandinan aki ta hasi, ku nos por sigui apliká. Mi persona a bin ta bisa, ban bisa, ya, pa tratando durante años ku sierto pashèntnan tambe. Asta nos por bisa di propio eksperensia, nos por bisa ku nos aki nos ta papia pasobra hopi hende ke keda trankil, nan ke ta salú, sin strès, pas mental, pas interior. Pas interior ta un otro asuntu. Nos a traha un video tambe di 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 pas, pas mental, pas interior, nos por skucha esei pa bai mas profundo. Pero hopi hende ke esakinan, pero sin ke trata ni kuida e kurpa ki manera mester ta. Ke men di, ora nos bisa esaki nan ta di paden. Pasobra hopi biaha nos ta trata e kurpa di pafó, seke kabayeronan nan ta bai pela, bisti nèchi, ku tur eseinan, e damanan tambe tin nan kosnan ku nan ta hasi ku nan kurpa, ku nan kabei, ku nan kuero, etsetera. Pero awor nos ta papia di paden. Nos mester trata e kurpa aki di paden, sin e parti di keda trankil, salú, sin strès, pas mental, keremi no ta alkansabel sin nos atendé ku paden. Papiando di hende grandi na atrobe, no shona no a sobra muchu hende grandi ku ta ku tin konosementu te pa sigui pasa esaki over pa e siguiente generashon. Pues e idea ta ta pa pasa ban bisa ideanan, pensamentunan, kosnan ku ta yuda pa e siguiente generashon. Tin hopi kosnan ku nos no ta kere mas, tin hopi di nan ku nos a buta nan na prueba tambe. Nos ta bai papia di algun di nan sigur den e programa aki. Pero en todo kaso nos tin ku puntra di unda nos por nota tantu violensia ku agresividat. Awendia esaki ta doméstiko na diferente kas. Cuando biaha nos ta mira den corant cu noticia polis ta bay bay na kasnan, violencia domestico, den trafico no papia mes, bo bo di score robes of un cos pasa bay nan, eh, masha violencia mes den trafico. Tin biaha den diferente establecimento tambe nos ta mira esaki, tene nan ta para cla pa si bo pasa dal den nan, dal den nan garoshi, trapa nan pia, ya nan a explota. Na trabou nos ta mira esaki diferente okashon serka kolega durante sierto aktividatnan sosial, esei no papia mes ku fiesta, durante deporte. Na skolnan nos tin ku konta esaki ni mayor, ni maestronan, ni hopi alumno no ta skapa. Paso bringamentu ta kasi tur dia na skolnan awendia. Esei tambe tin ke ber ku hende grandinan. Nan ta pone muchanan limpia tripa. Nos ta kere ku ta dis pa nan, pa nan bai wc. Dis pa nan bai wc, grandinan ta ferfelu. No, e tin ke ber ku e violensia, e agresividat, anto kon trankil e muchanan ta keda ora nan bebe prugashi. Tripa ta tra ku mente, mente ta tra ku tripa. So bai tiki tiki den esei. Pero awor, otro pregunta ta, kiko por ta okashoná Tantu violencia cu agresividad. Esaki por ta tin diferente, por ta di diferente variacion, diferente motibu. Nos tin hopi, hopi di nos tin hopi situacion, circunstancia, condicion, nos medio ambiente, scarcedad cu nos por ta den, necesidadnan social, te hasta hopi polucion rondó di nos. Greg, semper bo ta bin cu cos straño. Ki polushon tin ke ber ku violensia ku agresividat? Awe laga hopi polushon komulá den nos kurpa, anto nos ta wak kiko ta hasi ku nos nervionan di kurpa, anto ku nos neuronanan selebral, wak si nos por sinta ketu. Pasobra keremi e kurpa aki tin su manera ku si nos kuid'é, e ta traha bon. Awor nos a pasa, nos ta ta tin lockdown tambe, ku ainda tin hopi hende keda afektá Ke esaki, pero huntu ku esei tin situashon ku kondishonnan tin ora nos no a ban bisa konstatá nan ainda, sea pa nos mes òf médikamente. So tin personanan ku ta bipolar, tin personanan ku tin skirisofrenia, tin hende ku tin demensia, tin hende tin desbalanse post-traumátiko. Balanse post-traumátiko ta un kos ku ta esei di esunnan di lockdown mes tambe ta unu. Post-traumátiko ta kosnan ku por ta nos a pasa den ka duna trauma, un diborsio, un pèrdida agresivo, lockdown, keseinan. Post ta nifiká despues di e trauma. Ke men di esei tambe tin kosnan ku nos tin ku balansá e kurpa ku e mente bèk. Pasobra ta pasobra e situashon no ta vigente mas, anto e kurpa ta traha trankil. Ta p'esei tin hende por eksplotá un ora pa otro. Ke men di hopi hende tin ta karesé di pas mental, tin desbalanse emoshonal tambe den diferente kaso, tin hopi hende den situashon di miedu, inseguridat, angustia, strès. Strès tin ke ber ku hormona. Ke men di hormona ku yama kortisol. Ke men di esei tambe ta desbalansenan hormonal tambe. Nos por haña te hasta ekseso hormonal. Nos ta bai riba un parti di ekseso hormonal. Ki ora un hende tin ekseso di hormona den su kurpa, tin hendenan ku ta riba esei tuma remedinan tambe ku por pone nan bira violento, agresivo òf simplemente tin e ta pèrdè kòntròl lié, pasobra eseinan ta manda mecha kòrtiku, sea ta pa parti emoshonal, sentimental òf hende ku no tin pasenshi. Tin hendenan ku ta hereditario. Hereditario nos ta mira tin ora henter e famia ta gusta papia duru, nan ta gusta grita, nan ta pleita un be, ke meta den nan genes, den nan gene. Sin ke men ku no por hasi nada asina. Tin hendenan ku tin hasta desbalanse di nan igra. P'esei nos a bisa tin hopi informashon den e video ke nos ke bai muchu profundo den tur, so tin ku ta bira tema riba nan mes. Pero tin violensia ku por ta asta indirekto. Ki ta un un violensia asta indirekto? Si bo ta tenta un hende, bully, manera nan ta bisa, sa traha rumornan falsu riba hende, kalumnia, gaña, ora bo ta ofensa, ofende hende, zundra, pleita, label hende òf un persona ku un nòmber, nos ta menshonando un nòmber, pero tin hende ke yama hende yenko, eseinan tambe ta un sistema di violensia, un sistema di agresividat indirekto. Te hasta cierto postura. Kere mi, nos a mira esaki pasa nos dilanti, un hende hala di su mop pa un hende pasa, esun a tum'é na malu cuminsa zundra. Ora bo ta pone un postura pa bira wak un hende tambe por ta sin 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 ke ta ban bisa consciente e hende si ta tum'é como cu pa pone un postura di ke bringa of un postura di ki bo ke men, anyhow postura. Hopi bia ekspreshon di kara tambe hende por tuma bo na malu. Asta ora ku bo ignorá e persona ei, e por keda sin bo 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 ta keda sin interkambiá ku. So tin hende ta keda interkam keda sin interkambiá ku otro asta den mesun kas òf den matrimonio òf ku bisiña òf ku kolega. Tur e ta formanan di violensia, agresividat indirekto, eseinan tambe tin. Awor tin un otro un grupo ku nos por yama intenshonal. Esaki ta ora ku bo ta filma, saka pòtrèt, pone riba Facebook, pone den WhatsApp manera nan ta bisa e ta bai viral, pa bo difamá un hende, akusá un hende, eksponé un hende, envidia, kudishi, pa kudishi, pa bo kudishá un hende, amargura, ban bisa yena un bashí, pasobra tin hende ta hasi ku nan di pasobra nan tin nada di hasi, bo ta husga, asta tin hende ta hasi ku nan pa vengansa, otro ta pa riba redu, esei tambe redu tambe nos a traha un video, nos por bai skucha video na e efekto, ki efekto tin di hasi redu. Awo, esaki nos a bisa nos ke toka personal, si loke ku nos a kaba di papia di media sosial aki, esaki a parse bo un tiki, bo violensia, bo konflikto ta kai den otro kategoria si. Esaki ta kai den kategoria di falta di madures, bo ke ninga krese, bo parti sikológiko tin un desbalanse den dje, bo ta perturbá, òf bo ta trastorná, traumatisá, falta di edukashon, falta di konsenshi, falta di atenshon, p'esei nos bisa ei ta otro un kategoria tambe, pero kada hende ta wak ke ke kos ta pasa pa nan, pasobra si nos tin e konaitá asi keremi nos ta den un problema serio komo hende ku por yama nos hende grandi òf madurá. Awor nos ta papia di paden, ora nos papia di paden tin ke ber ku nos alimentashon. Shona e kona e ta hopi importante. Nos tin hende ta kome kos kier sa ku nan por keda trankil awendia. Por ta nos ta bai un tiki den e kiko tin den e alimentonan. Laga nos bis'é pasobra e konan ku ta kome ku bebe tin kosnan kimiko den dje, no? Den nos alimento tin alimentonan defisiensia na sierto vitaminanan ku mester laga e kurpo aki traha bon. Tin hende tin defisiensia di bebe awa, defisiensia di soño, Defisiensia di vitamina, mineral, Hopi kumindanan demineralisá ku ta pone ku nos selebre, nos sistema di nervio, nos no por traha bon. Nos tin tin hende ku tin sanger shushi. Sanger shushi ta nifiká ku bo tin hopi tóksiko ku asides. Tóksiko ku asides den bo selebre, bo no por keda sin bira violento, bo no por keda sin bira agresivo. Tiene nan ke parti di bakuna, esaki nos ta un tiki delikado, so kora bon di di tempu ei nos no a papia nunka kontra ni pro bakuna. Tur hende a nan den nan situashon, pero esaki tin ke ber ku sanger diki, Anto ku falta di nutriente ku oksígeno den nos sistema, nos ta bai den esei, pero tambe tin algu nan ku aber ku esei tambe awendia. Tin hasta nos bai sa ku nan ta zona un tiki straño. Nan kambio planetario ta hasi influensia riba nos. Influensia di luna. Nos a traha dos video di luna kon luna ta afektá nos personalidat, nos karakter, nos humor. No bai grek su tras. Wak e luna, skucha videonan, ta wak ku ta bèrdat nos ta apliká wak ki ta pasa. Te hasta nos tin un video ku nos a traha despues di intimidat seksual, kon por tin violensia, kon por tin agresividat. Esakinan ta temanan nos por bai den nan pa splika, p'esei nos ta rekomendá pa skucha videonan. So despues di aktividat seksual nos kurpa ta drenta krísis, nos hormonanan tin ku bai stabilisá bèk. Den di kuater dia tin violensia ku agresividat por presentá, no nesesariamente, dependé den ki nos ta metí, pero nos ta bai den esei. En todo kaso esaki, violensia ku agresividat, agresividat mas ta serka hopi serka nos hóbennan, hopi ku kurpa ku mente tóksiko, pasobra ta manera nos ta ta kore soda, saka shushi for den nos kurpa, subi palu, subi seru, kore baiskel henter dia, no. Awendia tin hopi kos ku e hóbennan aki ta ser eksponé na nan. Anto nos a menshoná awor ekseso hormonal. Ekseso hormonal tin ke ber ku kumindanan ku awendia tin hopi hormona den dje. Shonnan no bai grek su tas. Wak kon e mucha muhénan su kurpa ta muta ku pechu grandi, sai pis, no? Kon nan kurpa ta muta, ha? Hopi damita no ta kuida nan kurpa mas, barika grandi, pechu feòrdu. No bai grek su tras. Pasobra ora bo ta kome hopi kosnan junk food, fast food, ku tin hopi kosnan kímiko den dje, Hormonanan ta ser desbalansá. Ke men tostosterona seka hende hòmber ta mas hende muhé tambe tine, pero e ta mas dominante seka hende hende muhé. Tin sierto ban bisa hormonanan tambe ku ta si nos wak bon kabayeronan tambe wak e mucha hòmbernan. Nan ta saka barba, nan ta papia stèm masha gròf, anto kere mi seka dama damita plus kabayero Ex exceso di hormona ta lanta apetit sexual si nos conta riba e parti no di excesonan di violencia cu tin den media social na exceso cu tambe tin e parti cu ta expone na hopi cosnan sexual tambe pero esey ta otro video pero esakinan tin ke ber cu nos ta bay den parti tecniconan aki pasobra tin ke ber cu dopamina, seratonina, Endorfina, manera serotonina mes, ta un kos ku tin hopi ke ber ku nos tripa, nos ta bai den esei. Pero hopi bia e hobennan aki ta mira tambe violensia, tambe na kas, tambe tin falta di atenshon, falta di dedikashon, falta di kariño, falta di amor. Tur esakinan ta konan ku por duna violensia ku agresividat. Prinsipalmente nos ta bolbe bisa huntu ku tur e konan aki, prinsipalmente si nos tin tripa shushi, kurpa toksifiká, asides, kasi ningun hende no ta kere den prugashi mas na Kòrsou. Hopi hende nos ta nos ta trahando diferente video, no, Ke men di nos tin un video di importancia di laxante tambe nos por nos por scuche. Ta p'esei nos a bisa tin cierto cosnan cu ta di experiencia. Mi persona mes tin sigur mas cu 23 aña limpiando tripa, bebiendo laxante, ta bay hopi bon cu diferente aspectonan di salud pasobra kere menciona nos tripa no por keda shushi pero nos ta bay den tripa awaki. Awor kon nos por trata òf asistí resolvé e problema akí? Tin hopi kosnan ku nos mester hasi, pero keremi hendenan mester ta dispuesto. Por ehèmpel, nos mester duna mas informashon durante notisia, den sierto talk shownan tambe, kon ta trata kuido, kuida, duna guia. Tin bia, tin, ya, na remedi ta difísil, esei nan tene nan ku por papia di remedi, kombinashon di remedi, no? Por papia di eseinan, pero nos mester pone mas enfoke riba e parti di prevencion. Hopi importante. Ta bon pa nos elimina expectativa tambe. Esaki ta henter un topico riba nos mes, pero si nos tin expectativa, nos ta crea propio idea riba cierto, so, crea idea no ta malo, pero riba cierto cosnan cu nos ta cuminsa fantasia, pone imaginacion. Anto ku e kos no sali asina, hopi por bira violento, agresivo, ku tur eseinan. Ke men di mas komprenshon pa nos mes nos tin. Próhimo, anto nos ta tambe sosiedat, pasobra nos mester wak kon e sosiedat ku nos ta biba den ta evolushonando. Por ehèmpel, pa evitá papia violento, papia agresivo, papia palabra malu, nos ta mira e kos ta bai rònt tur ora. Nos tin un video tambe di palabra malu ku nos tin saka ku awa nos skuch'é despues. Atendé otro ku mas rèspètnan, hopi importante, tantu den tráfiko, keseinan, kon ai tin tin sierto aspektonan ku nos mester a keda kuné komo base. Paso un kos ku ta bin fo'i tur e kon aki ta, pasobra nos tin ku stòp di husga, kulpa, kompará, kondená, kritiká. Eseinan ta kosnan ku ta bin hopi, anto e bo ta toka e otro un persona, outomátikamente ta bin violensia ku agresividat. Ta bon pa trata tambe na manehá sierto òf resolvé sierto problemanan di un mihó manera ku nos por. I ta bai redundá den violensia ku agresividat, pasobra tin bia mesora hende ke pusha, bringa, keseinan kesei ku ta ban bisa sali mas mihó, no? So manera awor nos a bisa, bo ta trata hende ku rèspèt. Awor Greg, si e falta mi rèspèt awor, pero e mishi ku bo. Esei hopi di nos ta ke, Mam ta manda un mama, mama bèk. No, wak un ratu no. Tin kos ku nos ta yama den bo sírkulo di influensia. Si no ta den bo sírkulo di influensia, no, no mester mete. Bueno, nos a splika un pida di esei tambe. En todo kaso, hopi hende tin ku alehá for e situashonnan ku ainda no nan no tin bon nan kòntròl, nan no tin bon kòntròl riba dje òf ainda nan no a siña pa nan dominá nan mes den sierto sirkunstansia. Ke men di ta bon pa nos desaroyá strategia, abilidat, krea situashonnan pa relahá, no, ku ta hopi importante. Ban bisa ta bon pa kambia, ahustá bo rutina tambe. Lesa buki, skibi, pinta, landa, hasi deporte. Yenko mas, tin esei su lista ta largu, nos por sigui menshoná yenko. Un kos importante tambe ta ku nos por konektá ku naturalesa. Manera bo menshoná laman, pero hende por bai kana den mondi, subi seru, skucha para. Skucha para? Greg ta un idiota. Awèl, di kualke ora nos ta splika kiko zonido di para ku laman, ku bientu, kon e ta funshoná den nos kurpa, pasobra no ta por nada nan te. Pero den e video aki nos por bai amplia riba tur kos. En todo caso shonnan importante tambe pa nos ahusta nos alimentacion p'e ta apropia. Ki nos ke men ku apropia? Un hende ku ta siña mester tin un alimentacion. Un hende ku ta contento tin un alimentacion. Si diripiente bo a drenta divorcio, bo mester ahusta bo alimentacion. Si diripiente bo ta bo tin tristesa, bo bo tin ku ahusta alimentacion. Bo a drenta depresion, Tin kosnan ku ta, ban bisa, sirkunstansia rondó i bo a kambia, kere mi no ta tur kuminda, alimentashon ta bai ku tur situashon. E ta zona straño, pero manera nos a bisa nos por bai profundo den tur e topikonan. Ta bon pa usa sierto suplemento tambe pa yuda nos sistema di nervio, nos selebre, tin sierto yerbanan tambe Tenan tin zetanan apropiá. Zeta, si keda pendiente, nos tin un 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 video tambe di zeta, nos a keda menshoná e videonan pasobra nos por bai amplia hendenan ku ta interesá por bai skucha diferente mas den profundidat sierto kosnan ku nos ta menshoná. Pero un kos importante ta, ta bon pa bira konsiente di lokual ku ta trigger bo. Ke men di e e e e konsekuensia di e e e e e kos ku ta buta bo bira violento, agresivo. Por sierto, esei tambe tin un video, konsekuensia di rabiamentu. Pasobra tin e ta rabia ke sa nada no ta pasa nan. Skucha e video enton nos ta sa kuantu kos ta pasa nos ora nos ta rabia. Nos a menshoná E parti di sosiedat, pasobra nos tin ku tene na konsiderashon e sensividat kultural tambe. Kòrda bon ku kada hende rondó di nos ta den nan propio situashon, den nan propio ignoransia, no sa kon pa nan manehá e kos ku nan ta den, no sa kon pa sali afó tin ora. Anto ta nan ta nan nivel di evolushon aktual. Ke men di ta p'esei nos ta usa e palabra próhimo, ta esei nan sa n'e momento ei den nan ignoransia. P'esei nos ta duna un par di datos, nos a menshoná pa limpia tripa, no? Pasobra kere menshoná si limpia tripa, nervio bo sesu no por funshoná bon. Un ta Greg ta invent'é, asina nos kurpa ta traha. Anto ta bon tambe pa nos buska yudansa profeshonal. Seka nos mes na konsultorio nos ta duna servisio pa hendenan ku problema familiar, problema di pareha, pa tenshon ku strès, hendenan ku tin karensia di pas mental, pas interior, prinsipalmente hóbennan ku tin problema di kondukta, kondishonnan, esaki ta kondishonnan seka hende grandi plus mucha, manera trauma, miedu, inseguridat, soledat, depreshon. P'esei nos por yama seis nuebe kuater, binti tres seis tres. Esei ta seka nos mes na konsultorio pa hendenan ku ke e servisio pa lokual ku nos a menshoná ei seis nuebe kuater, binti tres seis tres. Shonnan tur e violensia aki no. Ku agresividat aki spiritualmente ta ser mirá otro manera. Pasobra ora bo si bo no tin violensia ku agresividat, konflikto paden, ke men den bo mes, lo e no por manifestá niun kaminda di pafó. P'esei ta ora un hende sa riba un kaminda spiritual, bo nan kaminda spiritual no ta asuntu di religion, esaki ta asuntu di pas mental, stabilidat emoshonal. Pero ya kaba kinan ku nos bai papia di esakinan, nos ta papia di balanse, stabilidat ku konekshon, prosesonan interno, kaminda nos ta kuminsá traha ku nos mes interno. Ki ta interno? Interno ya nos a kuminsá menshoná nòmber di aura, chakra, nadis, ida, pingala, shusumna, meditashon. Hende nan nos por bai nos por skucha video bai google nan. So sa riba riba e video aki nos ta trata tipo una ahi. Pero en todo caso señornan ke esaki tin ke ber? E ta yega hiba nos kaminda nos ta siña konosé ku tin un diferensia grandi entre reakshoná impulsivo anto ku korespondé konsiente. Ta p'esei nos ta bisa e ta un trabou interno. Hendenan ku ta interesá por skucha videonan òf livenan ku nos ta bai riba e programa ku yama Sensia Spiritual Real. Esaki nos nos por hasi uso, esaki tambe ta yuda violensia ku agresividat hopi ora nos ta hala rosea, ehersisio di rosea, hala rosea manera mester ta. Dikon rosea? Pasobra nos rosea ta kuida nos mente, nos mente ta kuida nos rosea. Nan mester ta traha huntu ora ku nos ta bai den meditashon etcetera. Pero hendenan ku ta interesá den e temanan aki por yama shete trinta i ocho, sinkuenta sinkuenta. Kòrda bon nos tin nos app tambe, nos whatsapp. Pa hendenan ku ta interesá den e temanan, so nos a bisa nos no ta parti e temanan aki pa tur hende. Ke men di e whatsapp ta seis seis ocho ochenta ochenta. E ta un broadcast list ainda, kisas despues nos ta hasiele un un group tambe por ta ya nos ku nos hendenan ku ke interkambiá riba lokual nan nos a menshoná kuenti shusumna ku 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 ida pingala etcetera etcetera nos ta Apliká riba e number menshoná ei ku ta seis seis ocho, ochenta, ochenta. Sishonan, nos ta spera ku e tópiko ke yuda. Esei ta ta e idea. Keremi nos ta purba traha tur tópiko p'esei nos por wak inskribí riba e e kanal di YouTube Greg Martin. Nos ta purba trata na tur tópikonan ku ta ku ta al kaso den nos komunidat pa yuda. Ke men nos ta spera esaki tambe, esaki ta un seshon di sensia spiritu Union Sibernetiko Real. Ora bo nos tin diferente programa, diferente tópiko, nos por skucha esun ku nos ta deseá. Shonnan ta spera ke di kurason ke tema ke yuda i te próksimo Union Sibernetiko Real.